Фыдыбӕстӕйы расгуыхтдзинӕдты тыххӕй абон Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой юстицийы министрады ветеранты. Министрады истори райдыдта 1980 азы мартъийы. Ацы къабазы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой Дыгурты Константин, Дзуццаты Соломон, Надгериты Мусса. Мадзал архайджытӕн радзырдтой, ветерантӕ ӕнтыстджынӕй рад куыд хастой, уый тыххӕй. Не хсӕнӕй чи фӕхъуыд, уыдоны номыл иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Юстицийы министрады райрӕзтыл чи архайдта, уыдоны фӕлтӕрддзинад кӕстӕртӕн тынг ахсджиаг у. Раздӕры ӕмӕ ныры разамонджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кады аккаг систы Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕд тынг ӕххуыс сты юстицийы министрадӕн. Сегодняшнее наше мероприятие в том числе. Абоны мадзалы сӕйраг нысан у кӕстӕртӕ хистӕртимӕ цӕмӕй фембӕлой. Ӕрыгон специалисттӕ хъуамӕ уыной ӕмӕ зоной се мкусджыты фӕлдӕрдзинады тыххӕй. Мах абоны ӕмбырдмӕ фӕхуыдтам Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ юстицийы министрады ветеранты. Уыдон бирӕ азты лӕвӕрдтой разамынд ацы къабазы.